بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. Тахана вай дийца лерина дерг تجهيز الميت, велла волуш волу стаг кечвар, والصلاة عليه, цунна тӀехь ламаз дар, ودفنه, и дӀаволлар дуьйцуш дарс ду хӀара. Дуьххьара дан дезаш дерг шен валар тӀедеана волуш волу стагана тӀехь لا إله إلا الله алийтар ду-кх цуьнга. Хьалха даккхар لا إله إلا الله дош цунна. Цунна гондахь болуш болу нах. لقول النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамаран дошна тӀе а тевжина, пайхамаран дашехь, пайхамар صلى الله عليه وسلم аьлла: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. Шайн валар тӀедеана болуш болу нахана хьалха доккхийлаш, олуьйтийлаш аьлла: لا إله إلا الله. ХӀунда аьлча кхечу хьадисехь пайхамар صلى الله عليه وسلم боху: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Милла а валахь хӀокху дуьнен чохь тӀаьххьара шен дош لا إله إلا الله хилларг دخل الجنة, ялсамани чу гӀур ву. سبحان الله, боккха кхаъ бу иза. Цу тӀехь сутара хила беза цуьнан цӀийнан охӀла, цунна гондахь болуш болу нах и дош цуьнга алийтар. ШолгӀа дан дезаш дерг хӀун ду? إذا تيقن موته. Веллачул тӀаьхьа, цуьнан са хьалде эцначул тӀаьхьа цунна тӀехь дан дезаш дерг хӀун ду? أغمضت عيناه, бӀаьргаш дӀакъовлар ду хьуна, وشد لحياه, чӀенга дӀайоьхкар ю хьуна цунна, لورود السنة بذلك, суннатехь деана долу дела иза. Абу Салама веллачу хенахь, пайхамар صلى الله عليه وسلم цхьана дийнахь чувелар бу Абу Салама волчу сахьаби. Чуваьллачу хенахь, цуьнан бӀаьрса ирах хьалахьаьжнера хьуна боху. ثم قال, пайхамар صلى الله عليه وسلم, цуьнан бӀаьргаш дӀа а къевлина, элира хьуна: إن الروح إذا قبض تبعه البصر. Баккъала а чуьра са хьалаэцначу хенахь, дегӀа чуьра, قبض تبعه البصر. Цунна тӀаьхьа хьажар цунна тӀаьхьа доьду хьуна аьлла. Шен са хьал ма эццахь, бӀаьрса шен санна тӀаьхьа хьожу хьуна аьлла. فضج ناس من أهله, цу чохь долу цӀийнан охӀла, Абу Салама. Уьш тохабелар, мохь белар цаьрга. Белхар диар цаьрга. فقال: لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير. Пайхамар صلى الله عليه وسلم элар цаьрга: цхьа а вон хӀума ма олийлаш, вон доӀа ма дойлаш шайна дуьхьал. إلا بخير, дика доӀа вен ма делаш, аьлла пайхамара. ХӀунда аьлча, فإن الملائكة يؤمنون, баккъала а малайкаш амин олуш ду хьуна аша деш долу доӀана. Дика доӀа бен ма делаш, аьлла. АллахӀе кхеллина реза хилалаш. Цул тӀаьхьа пайхамар صلى الله عليه وسلم доӀа дира Абу Саламан: اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه. Иштта и доӀа дира пайхамара цунна صلى الله عليه وسلم. Амма и доӀа дича чӀогӀа дика а ду шен велла волуш волу стагана. Цо муха дийр ду иза? اللهم اغفر, шен велла волуш волу стагана цӀе а йоккхуш. Масала, Мухьаммад валахь, اللهم اغفر لمحمد. Масала, я Ӏийса, Муса ялахь цу веллачун цӀе: اللهم اغفر لعيسى، اللهم اغفر لموسى. Иштта и аьлла доӀа дийр ду цо. И бохург хӀун ду? اللهم اغفر لأبي سلمة, я АллахӀ, гечдехьа Абу Саламан, وارفع درجته في المهديين, иштта цуьнан дарж хьалаайде ахь, ахь нисбина болуш болу, ахь хьайн ниӀматаш делла болуш болу нахана юкъахь хьалаайве ахь и. واخلفه في عقبه في الغابرين, иштта, я Рабб, ахьа цунна тӀаьхьа диссина долуш долу цӀийнан охӀла, цуьнан бераш, цуьнан доьзал, уьш, церан Ӏуналла де ахь, уьш ларбе ахь. واغفر لنا وله يا رب العالمين. Иштта тхуна а, хӀокхунна а гечде ахь, يا رب العالمين, Ӏаламаш кхобуш кхиош волу Дела. وافسح له, иштта цуьнан каш, في قبره, шорде ахь, ونور له فيه, цу чохь нур а де ахь цунна, аьлла доӀа дира пайхамара صلى الله عليه وسلم. И доӀа дича чӀогӀа дика а хир ду, цу тӀехь сутара хила а беза бусалба нах. Цул тӀаьхьа дан дезаш дерг хӀун ду? يجب غسل الميت المسلم, бусалба велла волуш волу стаг лийчор ваджиб ду хьуна, лийчор ду-кх. Лийчорна кечам бийр бу-кх. إلا أن يكون شهيدا, амма и шахӀид валахь, шахӀид валахьа, и лийчор вац цунна. مات في المعركة, яъни тӀам тӀехь велла волуш волу шахӀид валахьа, лийчор дац цунна. فإنه لا يغسل, хӀунда аьлча и лийчош вац, ولا يصلى عليه, цунна тӀехь ламаз деш дац, بل يدفن في ثيابه, шен бедаршца дӀавуллуш ву. لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يغسل قتلى أحد, хӀунда аьлча пайхамарца лийча ца бира хьуна Ухьудехь белла болуш болу, дӀакхелхина болуш болу сахьабаш лийча ца бира хьуна. ТӀам тӀехь дӀакхелхина болу сахьабаш. ولم يصل عليهم, царна тӀехь ламаз а ца дира хьуна пайхамар, صلى الله عليه وسلم. КхидӀа дезаш долу, веллачунна тӀехь кхидӀа дан дезаш долу хӀумаш, إن شاء الله تعالى, тӀаьхьа тӀейогӀуш дарсехь хьаха а дийр ду вай. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.